Muli bwanji? Tikupatseni moni kwina kulikonse kumene muli. Tenthe limodzi pano pa rediyo lomwe. Ndikupatseni moni anthu akumuzi amene mukugula katundu odula, muli bwanji? Anthu akumuzi muli bwanji? Ngakhale amtawuni amene mukugula katundu odula kwambiri, muli bwanji? Ndikupatseni moni. Ndisanadumphe kwambiri, ndiperekenso moni pa gulupu ya TJ yokondedwa, gulupu ya rediyo lomwe. Muli bwanji inuyo kumeneko? Timakunyadirani pano pa gulupu ya rediyo lomwe, komanso nonse amenenso mmapezeka magulupu osiyanasiyana pokambirana dziko lathu mmene likuyendera, muli bwanji? Tikupatseni moni ku gulupu yanu yomweyo, tikupatseninso moni. Muli bwanji? Timakunyadirani kwambiri chifukwa mmakonda programu ya DJ Munyanane. Mwana wakakura ndichiona, dai ndakaziva, ndakamboti ndido. Mwaweruka bwanji kuntchito? Mwaweruka bwanji kuntchito inuyo? Ati Munyanane ife sanatilandire iyayi pakhomo pano. Mami wakuoneka okwiya kwambiri. Nanga simunabwerese ndiwo? Akulandirani bwanji? Mwachoka mmamawa, mwachoka mmamawa osabweresa ndiwo, mpakana mukubwera nthawi zino, mukumvekanso kafungo kamowa. Ndiye munthu wamayi asadabwe. Akulandirani bwanji? Mukumveka kafungo kamowa koma pakhomo palibe ndiwo. Ehetu, zimakhala choncho, mafunika kuchoka pakhomo pali ndiwo. Ukamabweranso nawo mabwera mwamdidi kuti iyayi ndikayibandula, ndikayichecha, ndikayiluma. Tiyendere limodzi ndikuti Munyanane Rodin wafika pa radio, musandisiye ndekha ya kuyimba kwa mnyamata amene Renard Temple. Ati mwabwera nditi lero? Tabwera ndi imene yochoka pa khomo popanda ndiwo, kubweranso popanda ndiwo. Tabweresa imeneyi lero. Ehetu, Munyananetu pachi musamwiwale a president kuchoka mu dziko lopanda mafuta, pobweranso akubwera mu dziko lopanda mafuta, kuchoka pa khomo popanda ndiwo, kupeza popanda ndiwo, kuchoka mdziko mopanda mafuta, kubweranso kupeza mu dziko mopanda mafuta. Ati mutanthauza chani Munyanane kuti apule anyamuka kupita maiko akunja ndi anthu ochuluka kwambiri? Apule ali pa ulendo wawo ndithu opita maiko akunja, koma kuchoka mu dziko mopanda mafuta, pobweranso kuzapeza mdziko mulibe mafuta. No plan. No plan. Ati moyo ndi choncho, moyo ndi choncho, muzatifuna, muzatifuna. Ati moyo wandiphunzitsa kukhala ndi anthu, titabwadikidwa boza tizidzagula feteleza 5000 mpaka na lero. Akuti koma ulemu ndi wofunikatu. Ulemu ndi wofunika. Ulemu ndi wofunika kwambiri. Ati ilipo ndi ya president yokha forex yopitira maiko akunja. Ati forex ya president ilipo, koma yogula mafuta palibe, alipo ndi makwacha. Nduna kuyankhula zimenezi, nduna ya boma kuyankhula zimenezi kuti ya president forex yawo ilipo kale. Ya president imapezeka, forex ya president imapezeka. Forex ngakhale mwanawo kudwala lero apita chipatala chakunja. Nduna za boma kudwala lero mwana wawo wamutengera maiko akunja, kuchipatala apita ndithu. Zipatala zathu zilibe mankhwalazi, mukalowamo muchipatala mmalo monunkhira bwinobwino mankhwala nkumamveka fungo lonyasa kwambiri. Mchipatala kumamveka fungo lonyasa kwambiri kuti koma guys, iyayi, tinavota mavotavota, tidavotera mavotavota. Ati forex yanu, forex yogulira mafuta ma filling station kulibe, tili ni makwacha ife, tili ni makwacha, koma ya ilipo ndi ya president anyamuka azipita kunja. Iyayi, muli bo kubomako, muli bo kwambiri. 0786829895 ndiye nambala yanga. Munyanane Rodi ne pa radio lomwe. Atibwerezani nambalayo, ndikuti tu 07 8682 9895. Ati munyanane mwati bwanji? Ulemu ndiotani? Ulemu ndiofunika, ulemu ndiofunika nthawi zonse. Ukamachita ulemu iwenso umabwezeredwa ulemu, ukamachita mwano umabwezeredwa mwano. Eetu, anthu am'Malawi adakuchitani ulemu kwambiri kukukwezani pamenepo, koma likubwera siku azakusisakoni, azakuthamangisaponi. Muli bwanji anzathu a chipani cha MCP? Muli bwanji anzathu a UTM amene mukugula katundu wotsika? Inu amene mukugula katundu wotsika, achipani cha UTM, achipani cha MCP, mukugula tu katundu wotsika atu. Fetereza uja adakuuzani uja simukumugula pa 5000, mukugula fetereza pa 5000 etu, anzathu a MCP. Etu, koma ife zinthu zikuvuta kwambiri. Bola inu anzathu amene mukugula fetereza wa 5000 a MCP, amene mukugula sopo osika mtengo, anzathu a MCP, anzathu amene inu mukugula chimanga pa mtengo otsika, anzathu a MCP, inu bola zanu zatheka, koma ife zathu sizili pabwino ya, koma tili m'Malawi momuno. Ndiwo upenyu wedu vanhu chose. Ati munyanane mukuyankhula bwanji? Ayi, MCP twakugula katundu odula imweyi kuti ayi, inu mukunama. Inu mmene akuyankhulira anthu a MCP, iya, zonama. Anzathu a MCP akuyenda malo abwino abwino kwambiri, misewu yabwino, akapita kuchipatala kupezakonso mankhwala. Anzathu a MCP akapita kuchipatala akulandiridwa kwambiri. Anzathu a MCP, mashopu aongoza zabwino, china chilichonse chikuwathekera anzathu a MCP. Inamo yedu tiri vaviri tikashinga tichakunda ini neZimbabwe. Chete mati mutu wa lero kuchoka pakhomo popanda ndiwo kubweranso pakhomo popanda ndiwo, koma ukamabwera kumeneko kumveka kafungo kamowa. Ndi zimene twakuchita aChakwera ndi nduna zawo, kuchoka mziko mopanda mafuta, kuchoka mziko mopanda mankhwala, kuchoka muziko popanda ndondomeko ina iliyonse. Iwo ndi kuchoka ndi kumapita, anthu ali pa filling station mizera itali itali, alibe nazo ntchito zoti ulendo undaulepheresa. Ndalama imene ndimafuna ine kuti ndiyendere ulendo, tatiyeni abale inu tithamange-thamange tiyang'ane kumene kuli mafuta, alibe nazo ntchito. Bola iwo zawo zitheke, bola zawo zitheke. Pepanitu munyanane amayankhula, samayankhula mmawa ye, amayankhula za lero, kuti mwina zikonzeke. Tiyambireso pamene pabwanji, tipange chonchi. Nthawi imeneyo kale limenelo tikudyera masamba amaungu okhaokha, kuyiphika msima nkumalizira ndi masamba amaungu, no problem, no danta, ife moyo nkumatheka. Kale lathu limenelo amayi athu kuphika therere, ife nkudya nsima ya ndiyo therere, koma no stress. Kaya inu munalemeka ndi mafuta ophikira inu, ife tadya za chidulo, ife sitikadandaula nthawi imeneyo. Koma chakudya pakhomo chinali chili phwamwamwa, kukolola zakudya nkusiya kumunda komweko, osadandaula yayi. Tinalibenso nthawi yokololera, nthawi ina iliyonse timakolola. Eetu, ife nthawi imeneyo timakolola nthawi ina iliyonse, osati pano kungosiya chimanga chako. Anzako nkukolola mbalimu, iwe chako chonkuchisiya mawa suchipezapo. Muli bwanji azigogo nonse m'mizimu, ndikupaseni moni. Azigogo amene mukuyanikidwa pa zuwa opanda kupasidwa 15,000 ija ikakupesani boma lakale lija. Muli bwanji, ndikupaseni moni. Ino amene mukupita ku immigration kuti mukatenge mapasipoti koma osapezako, muli bwanji, ndikupaseni moni. Ino amene mukupita kukayang'ana malaisensi anu koma osawapeza, muli bwanji, ndikupaseni moni. Ndikupaseni nonse mavenda amene munalembedwa mayina anu kuti mpasidwe ngongoli ya NEEF, mpaka lero simunalandire, muli bwanji? Iyayi, zimakhala choncho. Koma 2025 milomo yawo izasongoke ngati akumwe ati ayiayiayiayiayi mwatibwadikaboza zona. Ukamona msikana matiri adole kwane mawanga. Zona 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 apule kumachoka nziko mopanda mafuta no chisoni. Anthu mmauma mtima. Mudapasidwa kuuma mtima, mudapasidwa kuuma mtima anzathu, ndipo anthu andale adapasidwa kuuma mtima. Ngakhale lozo kupha munthu samalabada. Anthu andale.